en que vayas ahora. ¿Por qué la prisa por ir a casa, Smolder? Como dijiste, los dragones no tienen festividades. ¿O sí? Eso es muy triste. Algo deben hacer en invierno para divertirse. Bueno, si tenemos el festín del fuego, todos los dragones se reúnen a contar historias. La mejor historia ganará una pila de gemas. ¡Oh, qué historia haber sido! Se llamó Un sueño hecho realidad. ¿Qué esperas? ¡Ahora tienes que contarla! Ay, bueno. Hace mucho tiempo había una triste dragoncita. Se llamaba Scales. Vivía sola en la intemperie, sin nada de comer. Pero una noche, al estar sola en la tormenta, escuchó algo. ¡Era el señor dragón! Scales se asustó, pero el señor dragón le dijo que no tuviera miedo, que él la iba a llevar al territorio dragón para un gran festín. Scales se sentó con la familia y amigos del señor dragón y probó la mejor y más grande cena de gemas de toda su vida. Luego, cuando los dragones contaban historias, Scales pensó que sería súper fácil robarle el poder a ese débil y sensible señor dragón. Vio su oportunidad y la aprovechó. Tomó el cetro de Heliotropo y se apoderó de todo el territorio dragón. Y obligó al señor dragón a vivir en el frío, tal como ella vivía. ¡Esa es una historia espantosa! Tal vez para ustedes. A los dragones nos gusta que las criaturas amables sean derrotadas. Silverstream, te toca. ¡Camina! ¿Y? ¿Dijiste que fuiste tú? ¿Qué? ¡Para nada! ¿Por qué les diría eso? Porque tú vives en Ponyville. Quedarte aquí en vacaciones no es la gran cosa. Escuela de amistad. Ser buen lugar para que Pony pasar festividad Pony. Yo preferiría pasarla con mi familia en casa. Ah, eso me recuerda que yo tengo la mejor historia de las festividades. Se llama... El día que mi muñeco del día de la fogata casi se cae directo al fuego. ¡Oh! Casi a punto de ir a dormir, mamá, papá y mi hermana pusieron sus muñecos del día de la fogata sobre la chimenea, como lo hacemos cada año. Pero en ese año, yo puse mi muñeco muy cerca del borde y se cayó. ¡No! ¿Y? Cayó sobre el piso, pero pudo haber caído en el fuego. Es una gran historia y la contaste muy bien. Sí, fue un milagro del día de la fogata. ¡Siguiente! Smolder, conmigo. Jonah, Twilight te está esperando. Las últimas dos, si ninguna de ellas confiesa, significa que jamás nos iremos a casa. Estaremos aquí para siempre. Aún más que para siempre. Pero no puedo perderme los días de celebración de libertad. ¿Y cuántos días dura eso? Antes solamente duraba un día, pero ahora, para conmemorar el escape del Rey Tormenta, le añadimos 2 días más de festejo. ¿Lo ven? ¿Tienen un libro? La reina Novo los mandó a hacer para el Consejo de Turismo de Monte Aris para explicarle a las visitas. Pasamos la primera noche en Secuestria, agradeciéndole al mar por protegernos del Rey Tormenta. Hay bailes marinos, canto de ballenas, caparazones en lazos, muchos de ellos. El segundo día es en Monte Aris, con baile aéreo y la canción del viento en las cumbres armónicas, festejando la derrota del Rey Tormenta. Y el tercer día, todas las criaturas festejamos juntas, en la tierra y en el mar. Abuelos, papás, hermanas, tíos, hermanos, conocidos, vecinos y primos. Y al final de la noche, la reina Novo hace el reparto de regalos. No, esperen. ¿Primos?
¿Qué es eso? Los hijos de tus tíos y tías. Ya sabes, parte de la familia. Estás bromeando, ¿verdad? Supongo que ninguna confesó. Directora decir que esperar aquí. Tal vez cambien de opinión acerca de enviarnos a casa. ¿Por qué lo harían? Acéptenlo, no saldremos de aquí. Pero yo tengo que ir a casa. Mi mamá hace los mejores buñuelos de alga. ¿Cómo pueden estar tan tranquilos? No lo estamos, lo demostramos diferente. Veo que no lo demuestran para nada. ¿A dónde querer llegar?